Kolm minutit lisaks. Aitäh! No vot, selle eelnõuga on nüüd niimoodi, et tuleb ikkagi tausta avada. Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna poolt saadeti välja selge signaal, et me oleme valmis otsima kokkulepet ja kompromissi. Ehk see väike sammukene tagasi, millest president rääkis, mõni nädal tagasi meie poolt pakuti. Pakkusime välja, et meil on kolm otsuseelnõud, mida kõike müüaks avalikusele ja parlamendile siis Ukraina aitamise nime all, mis ei ole muidugi päris tõsi kõik lõpuni. See konkreetne eelnõu kõige rohkem ehk. Ja meil on mõned eelnõud, mis puudutasid asjasse, et me võtame oma muudatusettepanekud tagasi sellelt käesolevalt eelnõult ja ühelt seaduseelnõult. Ja selle nii-öelda kauba teine pool on, et me kahe ülejäänud otsuseelnõuga, mis kujutasid endast siis pangaosaluse suurendamist rahvusvahelises finantsasutuses ja ka fondi, ühel rahvusvahelisele fondile käenduse andmiseks, need kaks eelnõud me paneme ootele. No vastus oli selline, et jaa, muidugi teie tehke omapoolne sammuken ära, võtke need muudatused tagasi, aga kõigega muuga kasarutud siis nende kahe eelnõuga, mida me ei soovinud, et edasi liiguks, liigume ikkagi edasi. No see ei ole kompromiss, no. See lihtsalt ei ole kompromiss. See on vastu vahtimist virutamine selle peale, kui sa lähed lepitust pakkuma. Ja selle edasiliikumise ju saavutas siis komisjon jõhkra seaduse rikkumise hinnaga. Et kui meile siin ka komisjoni ettekandest praegu üritatakse jätta muljet, kuidas neid, no ei saanud, neid muudatusettepanekuid ei saanud saali saata, sest nad on nii räiges vastuolus põhiseadusega, siis on täielik jamps. See on täielik jamps. Esiteks ma tuletan meelde, et 13. jaanuaril 2021 see sama suur saal siin otsustas, et sõltumata sellest, kas eelnõu juurde esitatud muudatusettepanekud on mõne seadusega kaasarutud põhiseadusega vastuolus, need muudatused pead saali jõudma. See on selle saali otsus siin. Komisjon seda saali otsust ei austanud praegu. Teiseks kodukorraseadus näeb ka samuti, et kui ei ole selliseid väga selgelt mõõdetavaid puudusi eelnõu muudatusettepanekutel, mida on võimalik tuvastada ja neid ei tuvastatud, siis nad tulevad siia saali. Ja kolmandaks, põhiseadus ütleb selgelt, et saadiku vaba mandaadi osa on see, et ta saab esitada muudatusettepanekud, saab osaleda seadus loomes ja need muudatusettepanekud peavad siia saali tulema. Seda on rikutud. Vot seda põhiseaduse osa on rikutud. Saadikute võimalust osaleda seadusloomes on rikutud. See muide on ka põhjus, miks president saatis meile tagasi just hiljuti ühe seaduseelnõu. Ta saatis tagasi, sest ta ütles, saadikud ei saanud osaleda seadusloomes. Teisel lugemisel muudatus ettepanekute kaudu. Nüüd komisjon teeb seda uuesti. Juhatus kehitab õlgu, ütleb, ei puutu meisse, las komisjon teeb, mis tahab. See on ikkagi väga, väga must ala, kuhu me liigume oma parlamentarismiga praegu. Nüüd lisaks sellele, et kompromissi ei asutud arutama, lihtsalt näidati suhtumist. Näidati suhtumist, teeme, mis tahame, rikkume kõiki seaduseid, mis tahame. Kui tahame, siis rikkume ja mis te teha saate. Meie muudatuse ettepanekud olid seaduslikud ja nende saali saatmisest keeldumine oli ebaseaduslik. See oli ebaseaduslik, see on põhiseaduse rikkumine. Ja sellise ebaseadusliku otsuse eelnõu poolt ei saa mitte mingil moel hääletada lihtsalt. Nii lihtne see ongi. Me olime valmis Ukraina laenu intressi tasumise poolt olema. Aga pärast seda, mis moodi meil lihtsalt jõhkralt näkku sülitati, pärast seda, kuidas jõhkralt on meie põhiseadusliku mandaadi teostamist takistatud, no pole, ei tule kõne allagi. Aitäh! Kalle Grünthal.